lakhe mbongela uJehova mphefumulo wami nakho ngaphakathi kwegama lakhe lingcwele. Bozane masihube ngokwethaba kuJehova isekelo zakhe seyintabeni ezingcwele. Jehova wathanda amasanga sezulu phezulu zonke zakaJakobe. Ngajabula nxa bethi kimi ngiyendlini yenkosi. Iziyawo zami zimasangweni akho Jerusalema. Yathandeka amathabane akho Jehova amabandla. Mphefumulo wami uyafisa yanxanela amaguma kaJehova. Inhliziyo yami nenyama yami yahuba ngokwethaba uNkulunkulu ohleziyo. Ngiyawusongeka baba ngithi ngonile ezulwini nasebusweni bakho ngisafana nje umntwana wakho. Ngoba ngithi anginasona yasikhohlisa kokuqinisa ngakuthina. Kodwa uma siyivuma izolo zethu ngesithahlaza konke ngalungileyo kwethu bakithi abathandwe inkosi noma sibizwa iyo ngomsayo omkhulu masakhohlwa usona mhla yonke ngakho-ke ngilandeleni ngenhliziyo eyiqinisekileyo sibike izolo zethu sithi baba onomsa wonke isimo sile phambi kwakho ucabango amazwi enkulumo nangesenzo akukho kulunga kithina kodwa wena nkosi thembisile uthethelele bonke abasikhalelayo ekholwa ngempela kwendodana yakho thandekazi Yesu Kristu inkosi yethu siphe ngaye baba abasihamba kulo nankosikhoza kuze kudunyiswe batshazo igama lakho elingcwele haye Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ungathandi isona isibhubhele sodwa thembisile ngesihawu esikhuthe baqola bonke abaphendukela kina ngeqiniso bezisole zona ezabo zikhathi ezendluleyo makanthethelele kuzona niqinisanise kuphela ngaphakade ngaye Jesu Kristu inkosi yethu lokho ngikusho egameni lakhe ngesikhundla ngisamkela kuyena sokumemezela into ethile kubo bonke abakhulayo bakhe. Amen. Jehova khanyise ubuso bakhe phezu kwakho. Jehova khanyise ubuso bakhe phezu kwakho. Akunike ukuthula. Amen. Nezono zakho njengekho kuyela limo kwakufemile asithanda sawa wethu asemasobele
milomo yetu. Makameno kutambelea wakisi wa mafuta gani, haki zeta.